Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar Raithumor murubbi ókkolore ekkán hétab gorá zadde. Añárar uore takkat murubbi ókkole zuhazuk táko de óile eriya. Amir sáfore Bandarban elakat ainonor motolob bout dhilla aiyér. Óito fare Amir sáfore eta miçá bail diyóre moidanor modde aró dhoóñr dhoóñr báiyain asé de híinore dhakait fare, miting gorá foribó, endilla endilla hamor hén hoiyóre. Dhoilla bodhoilla felan furan gorait fare. Ar midiya ókkolor yiántu Amir sáfore dhaháiyore, midiya ókkole de asé, foila foila dóri mottor hoilé héndilla gorí hotá nohoór. Baade Amir sáfore yiántu dhoilla bodhoilla izzot goijjé fano dahár, dhoilla bodhoilla kessú buzí no faribár halot. Óito fare mumikká dhoóñr ekkán bála hamor, tóile tuáñrar beca beci lager, hén hoiyóre Amir sáfore ta ami bail di dhakaiyóre. Aró ehón moidanor modde asé de báiyain ókkolore gereftar goráibar rocnit banait fare. Yián ekkán añárar buzá. Te hétolla bóliyóre, honó halotor modde Amir sáfe dhakileyó onoráre, onorár zagar modde ar zon de faraibá de, añárar hás goríyore muháteb, añárar nayek Amir Cék Borhán sáb, Ruáingga koumor holizar tukura. Yá baade añárar ustad Háled sáb, Ruáingga koumor holizar tukura. Onoráre muháteb, onoráre beca beci muháteb. Honó halotor modde Banglar zobinor modde onoráre Amir sáfe dhakile foijjonto onorá Amir sáfor edat no manodde hé no fán gorí, onorár zagar modde aró báiyaindóre de faraiyóre, tarforeyó añárar cánti tukura ókkol, onorár honó kessú ói zai goi. Añárar duniyar modde decide gorón sára ar honó ói zai nai. Acá gorí de, añár hotágan, añárar Raithumor murubbi ókkol, onorá aró tahúnor sáte añárar báiyaindóre húciyari diya zo. Hoi no fari yián Bangalor, Bangali ókkole, Bangali, Borma, India, tin dece añárar zobinoré borat gorí hái, añáráre girós bonco no dedde. Yián añárattú buzá foribó. Assalamu alaikum. Añí to kole de asé decor bútore dhoilla bodhoilla video clip ókkol banai banai de asé, tará duniyaré suk bander, nizor koum zará baáre asé, tará suk bander. Kemrar muúntu Ruáinggare aniyóre de asé, tará Mok bagi ókkolor tarif ókkol gorá bái, zulum goijjé de hín de asé, Moke goijjé de no, hín Ruáinggar átiyar goijjé de, party ade military goijjé de, Ruáingga gór fura diyé, Ruáinggare meeting goijjé, Ruáinggare haitte maijjé, hín de asé Mok bagiye no. Wagaira wagaira hotá hín de asé Mok bagiye háddi hoóbar. Ruáinggar di hoó báiyoré social media maze de asé sári di fele. Hotá hínor zoriya mani, duniyai de asé suk bandi, duniyaré suk bandi feler, Ruáinggar baáre de asé, Ruáingga koum zin asé, koumor ham gorer, no gorer, Ruáingga koumoró suk bandi feler. Kiyólla Mog hín anikka Mog to hín beci zane hotá hín, ami. Yián tu ekkán hóbor maze añí zenne nicára di, yián ami click gori hoi fara na. Ei biye hoduk uggwá news or tu hóbor yián de asé publish goijjé, tarik óilde April or 16, April or 8 tarik, aijja tarik. Bútore maze Monror maze Idor dinor mouka loiyóre. Fore bútore maze Monror hárir maze Mog bagi ókkole hobza goijjé de eri, beci bák to Monror bútore hárir maze Ruáingga beci. Te hás gorí ei bútore maze Monror maze bóle Idor din, Idor mouka loiyóre Mog bagi ókkole de asé ziba wa, ziba wa Idor mouka loiyóre itara uggwá bóle mani program goijjé, kúci goijjé de eri. Kúci mani Ruáinggar Musolmanor Idor dinor mouka loiyóre ziba tará Id, uggwá Idor uggwá kúci goijjé, mani kúci goijjé de, íbar maze Mog bagi ókkolor torfóttu de asé ere cámil óiye, ítara nize hín goijjé. Musolman loi de mili, Ruáingga loi de mili ore. Te ere mili ore de asé ítara ere dhoilla bodhoilla, de asé, zinis ókkol, háibar zinis ókkol de asé Ruáinggare hádiya wagaira hísabe diye en goró. Mani tará, Idor dinore tará uggwá Musolmanor fúañti mili ore de asé uggwá ape goijjé de, kúci goijjé de Musolmanor dinore. Zen Musolman Ruáingga ókkol de asé, tarár uzu, ofan duniyai deké fán, añára ítarar loi ekkán bála relation rakí, bála ekkán tarár loi taaluk rakí, añára tarár duk nodi arame rakí, ei wagaira wagaira zinis ókkol de asé duniyai buzí fare fán, ín de asé hodin tará mani endilla ham ókkol gorí diriya, kintu yar age hoi gele. Te Idor dinor mouka loiyóre de asé Ruáinggar fúañti ítara mili ore, Idor de asé kúci aci goré de, ere ítara ration wagaira, tel, soil, dud wagaira endilla hádiya ókkol diye en hoddúa. Te yián maze de asé, Monror hárir maze uggwá lorai zoriya dagi gidi Ruáingga nai uggwá. Ítara ere torfóttu uggwá maiyafuaye de, yián maze beci kúci zaher goijjé uggwá. Ibe nize tarif goijjé uggwá. Hode Moge hode añárare hode Mog bagi ókkole hode modot sodot gorer añárar hode Idor din en kúcir din maze añárar hode sáñt dir kúci dehár ítara. Te añárar hode yián maze añára beci kúci, beci tarif gorí Mog bagi ókkolor hode añárare are ei goríballa hode añárare ejazot diye hode Idor kúci goríballa. Ei wagaira wagaira beçi beiye de asé, Mog bagi tarif goijjé, yar baade ar uggwá moloi sáb, moloi beiye ki hoó, Idor din hode, mani ezzone ezzone hode gola milon, mani yare maf gorí don, din lana moloi sáb ókkole hode ami jabuniya, ducmonor de asé, maf diya fore, gola mila fore, Idor din, Idor kúci loi, en hode hotá yián de asé moloi beiye ere hoi, hoiyo, moloi beiye nam tam no hoó, ar beçi beiye nam tam no hoó, zaniya? Ítara de asé Mog bagi ókkole tarif ókkol goijjé diriya, nizor to aró lamba gorí lekí, añí to lamba no zai Mog bagi. Toi yar age de hoiye hotá hín, buijjó niya? Mog bagi ókkole, dhákottú, Ruáingga ókkolore mon mani zulum ókkol goré, duniyar maze honó koumore honó koum endilla zulum no goré. Endilla zulum gorér, gorá to asé, mumkin goríbo. Ar dhákottú híinore de asé tará cúkaibolla bóliyore, nizor Ruáingga koum, ítara muúntu aní, kemerar muúntu aníyore de asé, zulum gorér de ín de asé ítara no, ítara zulum no goré, Ruáingga koumore ítara de asé cánti di raikké de yían. Video clip tará Ruáingga zubanot hoó baire duniyar muúntu video clip ókkol publish gorí diyé den, duniyai de asé, ítarar uzu bodnozore no sá fán, ítara husuri gorér de híinor uzu de asé kiyal no goré fán. Héen goríyore, ar Ruáingga koum ókkol din de asé, bar kula asé, ítara de asé, híinor uzu kiyal no goré fán, ítara bála gorí de yían deké fán, zene ítara uggúa, mani, Ruáingga koumore de asé bout bazai rakóiyore bútottu endilla buzé fán, husuri gorér de híinore cúkaibolla bóli, Ruáingga koumore kemerar muúntu aní aní de asé, ítara ei zinis híin ókkol goré. Buijjó né? Te yíano endilla mikká, sóo Ruáingga maiyafuwa ibá ki hoiyó? Mondohari maze, zagattu ar zaga maze giyé dé, dai larai dai giyé dé, ibá beci tarif ókkol goijjé. Ar moulovi sáb, moulovi sáb ótte kafi tarif goijjé, Mog bagi ókkol. Izzot din hoó, engori, gorá gorá maf, gorá gorá din yián, wagaira wagaira, en hoór, tóile tar, moulovi sábor hotá maze buzá za dé, Moge haite maite dé, mumkin haite maribo dé, maf gorá za, hoi dé, hoi dé, buzí no fari. Te Ruáingga koumore hoitam mane hoó dé mor bái ain. Zedún Ruáinggar bútore leháfora goijjé dé manúic asó ri bái ain, maiyafuain morotfuain, onora duniyare zanai, ere lekí faro, hoi faro zanai. Mog bagi ókkole zulum gorér de híin no dehó de, ítara dhákottú híin luwai rakíyore nizor koumot hoó bar de, hoó de no, gom gorér de híin hoó bar, hóraf gorér de híin no hoó. Tóile ítara goijjé de Mog bagi ókkole gorér de hosúri, ar de goríbo de hosúri, ar goijjé de hosúri, híinor insáf onora duniyar muúntu tuli dóro, document sobut asé. Mog bagi ókkole Arkanor bútore zulum goijjé de, híin bodgac gorí no fari, ehón noiya hálotor maze refugee ói de asé, kempor maze. Buijjó né? Híin ítara suk dehá gobá. Híin gobá híin uddá loi onora duniyar muúntu tuli dóro, taki Mog bagi hosúri gorér de, Ruáinggare genocide gorér de, dusra tesra motto. Híin duniyai zani farok, zendilla Min Aung Hlaing olla case óiye, Mog bagir tuiman nai óite ítara théi dang gom song zin asé, híin olla case ók. Añárar Ruáinggattú yían hámaha gorá foribó. Zar zeddúr hók asé bái, yían zeddúr kabil, onora foila cúrur maze yían muúntu rakí. Fisóttu duniyar insáf mozin zendilla óibo goi. Añárar Ruáingga koumore de asé, Mogor átor maze dile dók, Bormar átot dile dók. Añárar hók añárattú faiyóre, oinno oinno koumot dile ekkán ekkán den hók hoó de yían fai. Añárar Arkanor zobinor maze, añárar zobinot, añárar górot, añárar decót, añárattú bosobas gorí fara foribó, azadi zindigi gorí fara foribó. Añárattú dullar de. Lekin yar age zin añárare zulum goijjé, Mog ók, Borma ók, yían añára duniyar muúntu tuli dóijjum, take duniyar Ruáinggar mamela yíanore zeto maze duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze tuille, aró héndilla de asé, Mog bagi óite, military óite, oinno koum, British ókkole zin dai zulum ókkol gorér, híinore de asé, tuwai tuwaiyóre de asé, tara combination ókkol banai banai zendilla IIM or torfóttu, Fortify Rights or torfóttu, United Nations or torfóttu, zendilla tara hosúri gorér de híinore de asé, aṭṭo aṭṭo ókkol sobut ókkol de asé, suzi gorér, ekaṭṭa gorér, take ítara gorér de hosúri híinore de asé, ítara sáza ítara diya fara fán, Ruáinggare insáf dilai fara fán, añára ei mouka ibá loiyóre, tarar fúañti mili zuli, Mog ókkole zin zulum gorér, dhahait ókkole, Mog bagi ókkole, híin tuli dóri bazi ókkol duniyar muúntu, take añárare goijjé de zulumor híinor insáf añára fai fán. Añára Ruáingga koumot ehóno tarare mari haçiyóre añárare goijjé de zulumor híinor bodola ehón loi no faijjum, loi faittam goríyore, 60-70 bosór fán goijjé de zulum híinor bodola añára loi faittam, loi faijjí de nai. Tóile añárattú duniyai añárar Ruáinggar uzu mali zotto maze hor bái ain de zeddúr fare eddúr hókkan tuli dóri, zalem ókkole zulum gorér de híin duniyar muúntu sobut añára tuli dóri, hé, insáf ítara goríbo. Ar dhákottú añárar ziyán hók tara hári loi dhahait ókkole, yían fulli fulli añára hók yían loiyóre, añárar zobinot, añárar decót, añárar górot, Ruáinggar górot, Ruáingga koum zaiyóre Arkanor zobinor maze oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi gorí fare fán. Allar modot loi onora ham gorí zo. Mor bái yar age hoiyé, mumkin hoó táikkum, Ruáinggar de asé hátiyar duijjé de tonzim ókkol, ar baár de asé politics loi kélar de tonzim ókkol zin asó, inor andaz buijjó óiye, hono hoddúr goijjé, ar hono hoddúr goríbo de, yían har ekzonottu zana táibo, añí keno zair, mor bái, duniyai maili de otto maze ziyán añárattú zorurot, añárar Ruáingga koumottu gorá foitto, ówa foitto, Allar torfóttu ói aiccé yían. Dekí de, añárar Dhaktor Yunus sáb, Allah ibáre lamba hayat douk, hefazot gorouk Allah ibáre. Fura Bangladecor cábore Allah hefazot gorouk. Ói, ibá zottor maze Ruáinggar mosola maze lami aiccé, Amerikar loi hát loi yore mor bái ain. E mouka ibá Ruáingga lla bóli añí buzí de ahéri chance. Ibá geisum. Ibár maze zodi añára hono ekkán hal ói no fari de óile, mumin kiya kiyamot aiyóre Ruáingga kessú óibar nái. Etolla hoóide bái ain. Ze zendilla buzíba buzógoi, zendilla hoiba hoógoi. Ahérittu yián hoiyum de, bazi ókkol, ki Ruáinggar public, ki Ruáinggar activist, ki Ruáinggar murubbi ya gairi murubbi. Onora kucíc goró, Ruáinggare goijjé de zulumor bodola duniyai dilo faibolla, Ruáingga, Ruáinggare goijjé de zulumor insáf Ruáinggaye fafán. Duniyai loi miliyóre goríba, ar dhákottu Dhaktor Yunus sábe Amerikare hátot loi ziyan gorí aiyé Ruáinggar ekkán hókolla buli yore. Yián onora zeddúr faro, ítarar fúañti join óiyore, ham yián de asé gorí aiyó, taki Ruáingga koum Arkanor zobinor maze Ruáingga uggwá koum buli hoiyóre de asé, ítarar hók, ítarar fully full hók, oinno koumor dilla dhendo hók, oinno hók zinis yián faiyóre. Arkanor zobinor maze azadi zindigi gorí fare Ruáingga aijjó nosol nosol. Mor bái yián kucíc goró, Allar modot loi. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.